Аламай күн сылымынан үүммүт үтүө күннэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, эһиги саха телевидениетигэр саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Уонна эһигини кытта бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Аскалон Семенов. Бүгүн балаҕан ыйын онус күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, номнуо сарсын өйүн субуота баскыһыанньа өрөбүл күннэрбит биһиэхэ тигинээн тиийэн кэлэллэр, онон дьэ эһиэхэ төлөннөөх эҕэрдэ үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабын. Дьэ, ол курдук бүгүн биһиги таһаарыыбыт бэрт интэриэһинэй буолуоҕа. Ол курдук ыалдьыттар баар буолуохтара. Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр анаммыт бэрт сонун тэрээһин туһунан сиһилии билсиэхпит. Европаҕа кикбоксинг чемпионатыгар бэлэмнэнии хаамыытын турумнаһыахпыт уонна эфирбит түмүгэр бу устуудьуйаҕа сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыаһыта бэйэтин сабыс-саҥа буруулуу сылдьар килиибин сүрэхтиэҕэ. Онон дьэ бэрт интэриэһинэй таһаарыыны көтүппэккэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Миин кытта тэҥинэн WhatsApp нүөмэрбит үлэтин эмиэ саҕалаата. Нүөмэрэ ханатабын 8914 279 22 62 бэйэҕит сэмиэл дьиттэргитин күүтэбит. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-2 градус сылаас, күнүһүн 15-16 градус, илин эҥэр улуустарыгар 1 градус тымныы итиэннэ 7 градус сылаас, онтон күнүһүн 14-16 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 5-8 градус, күнүһүн 18 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 4-8, күнүһүн 16-19. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 3-4 градус, күнүһүн 15. Арҕаа улуустарга 7-9, күнүһүн 19-20 градус. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 1-2 градус сылаас, күнүһүн 2-7 градус. Дьааҥыга 0-2 градус сылаас, күнүһүн 5-13 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 6-7 градус сылаас, күнүһүн 12-17 градус буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сүкүндэҕэ 1-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 17-19 градус буолуоҕа диэн сабаҕалыыллар. Дьэ бу курдук саҥа күммүтүгэр күн-дьыл туругун кытта билистибит. Онтон күндү көрөөччүлэр, номно оскуола оҕолоро, устудьуоннар, үлэлээх дьон үлэҕитигэр, үөрэхтигэр туурунан эрэр буолуохтааххыт. Онон дьэ эһиэхэ ситиһиилээх күн тосхойдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ олус үчүгэй настырыанньалаах кэрэ күнү баҕарабыт. Онтон бу күн биһиэхэ туох сонуну аҕалар эбитий салгыы бу туһунан информационнай сулууспа билиһиннэрэр. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Саха сирин 30 улууһугар оттук кэмэ саҕаланна. Энергетика министерствота биллэрэринэн сылааһы биэрии бүгүн бүтүннүү түмүктэниэҕэ. 1165 хочуолунай баарыттан 1112-те оттукка толору бэлэм. Уопсайынан республика коммунальнай хаһаайыстыбата кыһыҥҥа 92% бэлэмнэннэ. Онтон улуустарга оттугу тиэрдии былаана 12 бырыһыан туолла, ол эбэтэр 514 тыһыынча тонна оттугу миэстэтигэр тиэртилэр. Кэлэр ыйга үлэ-хамнас түмүктэнэрэ былааннанар. Уһук Илиҥҥи тимир суола Саха сиринээҕи станцияларыгар атырдьах ыйыгар 712 тыһыынча тонна таһаҕас тиэлиннэ. Бу былырыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө 11 сыла 3 бырыһыанынан элбэх. Бу туһунан Саха информационнай агентство компания пресс-сулууспата этиннэрдэ. 2021 сылы тохсунньутуттан саҕалаан атырдьах ыйыгар дылы 6 миллион 316 тыһыынча тонна таһаҕаһы тиэртилэр. Бу былырыҥҥыттан 15 бырыһыанынан элбэх. Аҕыс ый иһигэр чоҕу, ньиэби, метиһы, сиэмэни уонна тутуу матырыйаалын тимир суолунан тастылар. Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын техникумугар студеннарга анаммыт доруобуйа күһүҥҥү дьаарбаҥката ыытылынна. Студеннар уопсай дьиэ бастакы этээһигэр мустан араас быраастарга көрдөрүннүлэр. Кинилэргэ анаан эндокринолог, гинеколог, терапевт быраастар үлэлииллэр, анализ ылаллар. Эмчиттэр сыл ахсын техникум оҕолорун доруобуйаларын кэтиир буоланнар, улахан курс оҕолорун билэттииллэр. Онтон бастакы курс студеннарын кытта саҥа билсэллэр, доруобуйаларын туругун ыйыталаһаллар, сүбэ-ама биэрэллэр. Оҕолор эмчиттэргэ бу иһин махтаналлар. Жукусга «Путь к дому» диэн аттаммыт аһымал акция буолла. Тэрээһиҥҥэ көмө ылаары кэлбит дьону эмчиттэр көрдүлэр, араас анализ ыллылар, флюорографияҕа түһэрдилэр, ону тэҥэ уйулҕа үлэһиттэрэ сүбэ-ама биэрдилэр. Итии аһылык тэрилиннэ, эбиитин сүппүт докумуоннары оҥорон биэрдилэр. Холобур, 6 киһи паспорт ыллылар, быһа холоон биллибитинэн мустубут 5 киһиттэн 3 киһи ФЛГ түмүгүнэн сэлликтээҕэ дакаастанна. Онтон 8 киһи маннык ыарыылааҕа уорбаланна. Өссө 60 киһи ВИЧка, гепатит Б ыс көрүҥнэригэр анализ туттаран бэрэбиэркэлэннэ. Салгыы бу ыарыылаах дьону учуокка ыллылар, эм-том анаатылар. Киин куорат сыллата талааннаах дьон көмөтүнэн тупсан иһэр. Бу күннэргэ Таалай күөл аттыгар 2 саҥа арт-эбийиэк баар буолла. Ол курдук Ломоносов аатынан уулуссаҕа олорор дьиэ истиэнэтигэр сахалыы көбүөр ойуутун уруһуйдаатылар. Муралы худуоһунньуктар Самсон Атасыков уонна Степан Данилов айан таһаардылар. Көбүөр Италия худуоһунньуга айбыт чороонун кытта ханыылыы буолла. Онтон 2 арт-эбийиэгинэн эмиэ Таалай күөл аттыгар тепловой пуун буолар. Манна 3 сирэйдээх кыыһы ойуулаан түһэрдилэр. Бу ойуу Олоҥхо фестивалын логотибын быһыытынан буолбута. Эһиги турабыт билигин муралбыт иннигэр чаппарах. Бу эскизпыт барта товарым ийэтинэн оноһуллубута Вера Семеновна. Уопсайынан эскизпыт талларбыттара элбэх. Вариант элбэх этэ. Ол же карач бар этэ. Онон элбэхте уорһажыттар оны. Куаны ол ону уймутайдаспыттара. Все вариант кыыс этэ. Манык илин кэбиһэрдээх ген. О, оны эмиэ ылан кэспиппит. Оны хаамай үчүгэй вариант бу чапарах хаалбыта. Эмиэ Дьокуускайга Саха национальнай ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ быйыл киин куорат төрүттэммитэ 119 сылыгар аналлаах «Регион 14» диэн быыстапка арылынна. Манна республика биллэр худуоһунньуктарын Дьокуускайы араас сылга ойуулаабыт үлэлэрэ турдулар. Сүрүн миэстэни кырааска көмөтүнэн хоһуйуллубут хоту сиргэ турар куорат уулуссалара, кэрэ бэлиэ сирдэрэ ылаллар. Холобура, Афанасий Осипов «На окраине города», Петр Ласс «Якутск строится», Лев Габышев «Башня Якутского острога» уонна да атын үлэлэри сэргии көрүөххэ сөп. Быыстапка алтынньы 10 күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Маны сэргэ түмэл «Культурная суббота» диэн бүтүн Россиятааҕы акция иитинэн балаҕан ыйын 11 күнүгэр сүрүн уораҕайыгар уонна куоракка баар бары салааларыгар аһаҕас аан күннэрин биллэрэр. Быыстапкаҕа Дьокуускай куорат уобараһын ойуулуур Саха сириттэн төрүттээх худуоһунньуктар үлэлэрэ, хартыыналар, скульптура, ону тэҥэ кыра размердаах пластика айымньылара дьон-сэргэ киэн көрүүтүгэр турдулар. Айар кут күүһэ Дьокуускай куорат урукку сыллардааҕы дьүһүнүн сөргүтэн, уулуссалары, куорат олохтоохторун, тутулла турар дьиэлэри, ахтыылары тилиннэрэр уобарастары кэрэхсэбиллээхтик дьүһүннээн көрдөрөр. Сарсыардааҥы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун. Бу курдук биһиги республикабыт сүрүн сонуннарын билистибит. Онтон маарыын этэн аһарбыппыт курдук бу күнү биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Сотору кэминэн биһиги куораппыт, Дьокуускай куораппыт төрөөбүт күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээри сылдьабыт, номнуо 389 сылын үөрүүлээхтик көрсүөхпүт. Куорат дьаһалтата бу бэлиэ күҥҥэ анал бырагырааммалары бэлэмнээтэ, олортон биирдэстэрин туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэххэ. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбин, ол курдук Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникациялар министиэристибэлэрин исписэлииһэ Дмитрий Михайлович Куприянов үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Дьокуускай куорат дьаһалтатын уопсастыбаннаһы кытта сибээстэһии салаатын салайааччыта Андрей Робертович Михайлов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Дмитрий, эйигиттэн саҕалыахха. Эн бырайыак ааптара буоларыҥ быһыытынан бу квест буолаар турар эбитчи, куорат күнүгэр аналлаах. Бу туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ, хайда быһыылаах барыа. Аха, биһи бу куорат дьаһалтатын кытта тэҥҥэ токуйдаһаммыт, манна тоҥко куоракка эдэр көлүөнэ оонньуу ыытыахха наада эбит диэн токуйданаммыт, бу «Пять дней в Якутске» диэн ааттаах квест оонньууну ыытаары гынныбыт. Вообще, токуйдан көрдөххө квест оонньуу диэн иһин балай да билиилээх туох. Эдэр көлүөнэлэр иһин балай да сотору-сотору ыытааччылар бэйэ-бэйэлэрин онтон урут уруккуттан ити «Ночной дозор» Индия курдук оонньуулар куорат үрдүнэн ааһар этилэр. Ол эрэ блин көрдөххө мээнэ барбат, онно эптэххэ ити бу кеми коронавируспут ситуацията иһин ыарыылар тохторбут уонна ити самоизоляция кэмигэр били эдэр көлүөн тохтоон хайаан олорутта хултаам биһи токуйдааммыт интэриэһинэй форматтаах 5 күннээх квест оонньууну ыытарга туруннубут. Онтон бу квест диэн өйдөбүлү өйдөтүөххэ. Бу дьон сэргэ квест диэни истээт даҕаны олох били абааһылаах оонньуу дии ханыыра буолуо диэн хайдаҕар хэрэйбин. Ону квест диэн бу сорудахтары толоруу буолар буллаҕа дии. Аха, араас оттон квест направлениелар бааллар, дьинэрте оттон токуйда иһидде көрөн көрдөххө, эттэххэ, оттон биһиэни улааны именно ити история түгэр ребустар, задачалар, оннотон куорат үрдүнэн көрдөөн булан, знаковый хиддери булан, ол эппиттерин көрдөһүҥҥэ диэн направлениелаах оонньуу болар. Аха, ханатар буоллаха бу хаһыс чыһылааҕа буоларый? Бүгүҥҥүттэн бүгүн 12 чаастан саҕаланар, 15 чыһылаарлы күн аайы биирдии направлениенан оонньуу барар. Онну көртөххө 5 направление бар. Образование өттө, медицина өттө, экология, ити айылҕабыт өттө, баһаар өттүттэн, онно атын направление балар. Ол қас направление барта отдельно ми кыйылаахтар ба болта, оннотон туох бар направлениенан оньоос бартын таайбыт киһиэхэ главный приз берилиэхтээх. Дьэ, то сүрүн бириис туох буоларый? Сүрүн бириис iPhone 11 тем болла. Ну, ити как раз город дьалтата биэрэн сүрэхтээн дибикылла 15 чыһыла киһэ хэтте частан прямой эфирга туох Инстаграм страница биллэриэхтээхтэ. Туох хааччахтар баалларый уонна туох быраабылалар баалларый, бу хас саастарыттан кыттыахтарын сөбүй? Оттон быраабылаларына эттэххэ 18 саастарыттан баҕалаах киһи туох ЕКТ ENX 6 сайтка ити Encounter платформа бар дии специальный ити квест оонньууларга оонньуурга диэн. Онно регистрацияланаллар, оонньуута босхо, оннотон киирэннэр ким түргэнник оҥорбут, ким хөпкө оҥорбут киһи эппиттере оннук учеттанан иһэллэр. Онно күн аайы хэтте частан, харсыҥҥы күттэ хэтте частан биһи Инстаграм страницабытыгар Минмол ЕКТ диэҥҥэ прямой эфирде барыахтара. Онно кыайыылаахтары көрүөхтэрэ. Онно же ол кыайыылаахтарбыты эҕэрдэлиибит. Уонна ол туох призтары түҥэтэбит диэки Уонна ол заданияларын көрөн кэпсэтэн диэки ону көрүөххэ сөп. Сөпкө өйдүүр буоллахпына, бу ыччат министиэристибэтин кытта куорат дьаһалтата иккиэн тэрийиһэ дьаҕатпытта дии. Онтон бу Андрей Робертовичтан ыйытыахпын баҕарабын. Бу Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр буолаары турар тэрээһиннэргэ бэлэмнэнии үлэтэ хайдаҕый? Күндү куорат, Дьокуускай куорат олохтоохторо, үтүө мааны ыалдьыттара, тэрээһиммит үлэбит бара турар, онон билиэххит бу күннэргэ. Ото бу оонньууга тиэмэтэ биир эппэтибит 5 күн буолар, ол эһиги бастакы күнтэн кыттыбатах буоллаххытына иккис, үһүс, төрдүс, бэһис күннэртэн кыттыаххытын сөп. Онон любой бириэмэ кыттаҥҥыт, оонньооҥ, кыбыстымаҥ. Бу оонньуу киһи бэйэтин бэрэбиэркэлэнэр, киһи айар дьоҕурун сайыннарар, патриотическай санааны күүһүрдэр диэн оонньуу этиэм этэ. Онно бу мин ханаабар бу куорат эрэ күнүгэр буотах биһи куораппыт историятын, основаниятын любой күҥҥэ ойтон турдахтарына киһи билиэхтээх дии саныыбын. Оннук, кырдьык, манны курдук биһиги Дьокуускай куораппыт историятын, уруккутун билиҥҥитин биллэхпитинэ өрүүтүн даҕаны сайдыылаах буолуохпут, манны курдук аныгы квесттар, манны курдук оонньуулар, кэрэхсэнэр проекттар үксүү турдуннар диэн ис сүрэхтэн баҕарабын. Эһиэхэ бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал, күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникациялар министиэристибэлэрин исписэлииһэ Дмитрий Куприянов уонна Дьокуускай куорат дьаһалтатын уопсастыбаннаһы кытта сибээстэһии салаатын салайааччыта Андрей Михайлов ыалдьыттаатылар. Махтал. Дьэ маннык курдук бэрт интэриэһинэй программа күүтэрэбит биһигини бу Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр, онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит үлэтин салгыы ыытар, билигин дьон сэргэ саамай кэтэһэр рубрикатыгар киирэбит, сулустар кэпсээннэрэ. Хой, бу күн туһалааҕы тустааҕы оҥороргор олус табыгастаах. Атын дьон сүбэтин истимэ, бэйэн сөптөөх быһаарыылары ылын. Оҕус, үчүгэй күнүммүт. Олоҕун бары эйгэтигэр ситиһиилээххин, урут билсэ сылдьыбыт атастарын эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ. Игирэлэр, эн хайа баҕар киһилин биир тылы булаҕын. Бу дьоҕургун тустаахха туһан, үүммүт күнүн эн диэки, онон баҕа санаан хоту баран ис. Араак, барытыгар итэҕэйэн иһимэ, киирбит информацияны бэрэбиэркэлииргэ кыһан. Күнүн куһаҕана суох, киһээҕин тапталаахын кытары бииргэ атаар. Хахай, Үөскүүр кыһалҕалары сүрэххэр чугастык ылыныма, түргэнник быһаарыан. Күүтүллүбэтэх, ол эрээри олус үөрүүлээх көрсүһүүлэр күүтэллэр. Кыыс, бүгүн холку күн, ханна да ыксаама. Мунньуллубут дьыалаҕын быһаар. Күн икки саҥарыгар инникигэр сыһыаннаах саҥа көрүүлэр киириэхтэрэ, тугу оҥоруохтааххын өйдүөҕүҥ. Ыйааһын. Дьоһуннаах үлэлэр, эппиэтинэстээх көрсүһүүлэр күн бастакы аҥарыгар ыытыллаллара ордук. Бу күн эйиэхэ билэр да билбэт да дьонун үгүстүк көмөлөһөллөр. Үп-харчы өттүгэр үчүгэй күн. Скорпион. Кыраҕа олус элбэх болҕомтоҕун уураҕын, сылайыаххын сөп. Күннээҕи түбүктэн аралдьыйан, туох эрэ саҥа сонуну оҥорон дьарыктанарга кыаҕы биэриҥ. Бу эйиэхэ туһалаах буолуоҕа. Охчут, бүгүн сэниэҕитин харыстаан, сорох дьыалаларгытын кэлин холкутук оҥоруоххут. Эйигин туох долгутарый? Онно болҕомтоҕун уур, толкуйдан. Чубуку, бүгүн эн дипломат талаанын барыларыгар туһалаах буолуоҕа. Уопсай тылы булбатах дьону эйэлэһиннэриэн, үгүс дьону кытта бииргэ үлэлэһэргит барыстаах буолуоҕа. Күрүлгэн, күн саҕаланыыта холку уонна таһаарыылаах буолуо. Бүгүн тугунан баҕарар дьарыктанаргар сөп түбэһэргэ. Урут тобулбут идеяларгын олоххо киллэрэргэр доҕотторун көмөлөһүөхтэрэ. Балыктар, олус сырдык күн. Сыалгын-соруккун ыппыт охтуу оҥороҕун, онон урут кыайбатаххын бүгүн кыайыаххын сөп. Күннээҕи түбүктээх үлэни холкутук толороҕун. Өссө түгөл үүммүт кэрэ күнүнэн, аламай күн сылымынан күндү сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги саха телевидениетигэр саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт уонна эһигини кытта бииргэ буола турабын мин ыытааччы Аскалон Семенов. Бүгүн балаҕан ыйын онус күнэ неделю күнэ бээтинсэ уонна бу күммүтүн бука бары үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Бу түгэҥҥэ биһиги WhatsApp-ытыгар киирэбит, олус үчүгэй эҕэрдэлэр киирэн сыталлар, ааҕан иһитинэрэрбин көҥүллээҥ. Дороболоруҥ Тааттаҕа баар тапталлаах ийэбит, эбээбит Аржакова Раиса Семеновна аанньалын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит, ийэбитинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут, махтанабыт, өрүү чэгиэн туруктаах сырыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ ситиһиилэрин ситиһиилэринэн кынаттана сырыт диэн ис сүрэхтэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы барабыт күндү киһибитин, үс эдьиийгэ соҕотох бырааты, тапталлаах убайы, күндү эһээбитин Өлүөхмэҕэ олорор Степан Гаврилович Сектяевы 75 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт ыалдьар баҕарабыт ыарыы ыалласпатын, кырдьар кыттыспатын, куруук инниҥ диэки үөрүү-көтүү аргыстаах сырыт диэн бэйэлэрин алгыс тылларын этэллэр. Дорооболоруҥ Таатта улууһугар Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич сиэрэй маассаттан куорат олохтоохторун истиҥник сүрэхтэн эҕэрдэлиибин диэбит. Биһиэхэ өссө биир эҕэрдэ кэллэ, аҕан иһитинэрбин көҥүллээн, күндү таптыыр кэргэммин Раиса Николаевна Гагаринаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин, барыта этэҥҥэ буоллун, таптыыбыт диэбиттэр. Маны курдук илдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр, онтон биһиги биэриибит иннин диэки айанныыр, салгыы дьон-сэргэ күннэтэ кэтэһэр, улуһун күүтэр рубрикатын көрүөххэ, ол курдук Тарас Лукич Тарасов Тускул билгэтэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөстүлэр. Сэмэнэптэн кыстык балаҕан көһөллөрө. Уол аата балаҕан ыйын 14 күнүгэр. Ыал үксэ отторун үлэтэ бүтэн, кыдама сууйута диэн алаадьы сииллэрэ. Мас сэбирдэҕэ түһэр, тайах, таба, туртас сүүлэ саҕаланар. Өрүс балыга муораҕа айанныыр. Кылгас кэмҥэ сайын иккистээн эргийэн, дьахтар сайына диэн үтүө күннэрэ үүнүөхтэрэ. Балаҕан ыйын 21 күнүгэр сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр. Мантан ыла түүн баһыйан барар. Быйылгы күһүммүт хайдах эрэ уһуур чинчилээх. Онон дьогдьоот күһүнү кэтэһэбит. Билигин балаҕан ыйын 11 күнүттэн 16 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаар үлгэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар, күнүһүн 17-18 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-18 градус буолар. Ардаҕа суох. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу кэлэр нэдиэлэни субуотаҕа өрөбүлгэ түүнүн 5-6 градус сылаас буолар, күнүһүн 19-20 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕи чэппиэргэ түүҥҥэ өттү 7-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 17-12 градус буолар. Уонна бу бэйдиэнньик күн ардахтаах, күүстээх уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ кылгас ардахтардаах. Соғырулар қалуыстырға. Соғырулар қалуыстырға ме бұ субботаға үлгі түйінгі түйір сәлті 6 градус лас болар, күнігін 10-19 градус лас. Онта келер сәрдәға чәпперге түйінгі түйір 9-5 градус лас, күнігін 13-11, оны сәрді чәппер күн әме ардақтақ. Өймекәңі субботаға үлгі Түйінгі түгел сәтте 4 градус тымны болар, күнігін 11-12 градус болар. Онтон келер неделяға сәрдәға чәпперге түйінгі түгел 1-0 градус болар, күнігін 15-14 градус лас болар. Оны сәрді чәппер күн ардақтақ болар. Жаңын улустарга, жаңын улустарга мен бұ субботар үлге түйінгі түгел 2-3 градус тымны болар, күнігін 11-14 градус лас. Онта келер неделяға түйінгі түгел 0-11 градус лас болар, күнігін 12-11 градус лас. Онна бұ опторынюкка оны чәпперге ардақтақ болар. Онта қаламан дегеріңер улустарга де білген субботар үлгеме түйінгі түгел 3-1 градус тымны болар, күнігін ағыз 9 градус лас болар. Онта средаға чәпперге түйінгі түгел 200 градус лас болар, онна күнігін 10-11 градус лас болар. Оны среда күн ардақтақ. Ан арқа Арктика улустаргар. Арқа Арктика улустаргар ме билген түйінгі түгер бұ субботар үлге ағыз 7 градус лас, күнігін 13-12 градус лас болар. Онта средаға чәпперге түйінгі түгер 6-4 градус лас, күнігін 11-9 градус болар. Оны вторника күсте ағарда, оны чәпперге ардақтақ болар. Деуна төкүмүтүгөр эмие симми салкы стибит бара турар. Ол күнді қолыбыры бұ субботаҕар өлгө куһаан күннер болалар. Онон же бу сүрэх хаан баттаһынна дьоннор наһаар аппакка диета тақынна сөп болу. Онон таты күннерге үчөй күннер тураллар. Сайдам саналаах сахам дьоно. Айаран ачы, тутары тухаячы, улуу суорун тойын хебит, бетте көрөн мичиггин. Туско, күнтен көнтес күтін төлөр түмен, ыйтан яқытын хықтыман, чеген болун, чөлі болун, анығысқы эпирге көрсө қадері тускул. Тарас Лукич Тарасовка тускулга истең мақталбытын тердебит, онтон үле кихини кергетер. Үлеттен жолунан сылжар үгіз жоңы холобур буолар жоннор үгүстер. Ол курдук салгы келер материалга үле жоно. Үтес әсәрдінен сақабыт сирин олықтақтыра бүгін биһиги бүлүү улуһун бир ыраах сытар бастакы күлетин хелегер келен турабыт. Манна республикаға биллер көстөр үлеләк бастакы күлет производственный кооператив бар. Бүгін биһиги кини үлетин камнаһын кытта билсиэхпит. Елена Петровна үте әсәрдінен. Рабылары. Же бу эн объекттаргар келен турабыт сүрдээх элбэх объект тутуллан үле хамнас боҕото барбыт эбит де. Бу икки тыһынча уһэттаһынлаахха үлэҕэ киирбит хүйсүрбэ миэстэлээх скаты комплекс турар. Бу кэнни битигэр дьэ. Тича киирэн көрөбүт тоол комплексы. Киирэн көрүөххэ. Елена Петровна Тутукарова 2 тыһынча 13 сылтан кооператив председателинен талылан үлэлии хамсыы сылдьар. Кооператив 32 пайщиктаах сайыҥҥы кэмҥэ ол эбэтэр сезонный үлэни аахтахха уопсайа биэһэнчэ киһи үлэлиир. Уопсайа нагами күйсүрбэ, манна хүйсүрбэ. Олата ынагам аңара ынтыга эрге хотоңго турар. Манна хүйсүрбэ эре ынак турар. Онон бу маннатта аңардахан хорох даяркам ынтак, хорох даяркам беттек курдук. Автопоилкалах, манна ага транспортернан таксар, манна трактор эби халык киллерер, от киллерер. Манна то вентилятор дагы. Манна үлелир условия шуе ичигес. На газ тахпыт, онон манна батарея тайын үлелир. Газ бар. Ули манна хылас болар кыһын. Онтон бу устун манан улахан трактор киирэр, уонна урулоннан дехен оккут, манна урулоннары төкөнүнден кебиһэр, ону рабочий үлэһит таргатар болладин ахтарга. Манна үс үлэһити тутабыт, охранник тын диэн. Бу охранник бу хасырды даярка келлерер хаган тарыян белем гынар, онно отун таргатан берер, отун ажатан белемне. Учу даярка келен ынагыра ыктак. Ыр диэн, онну үлелибит. Кооператив быйылгыттан үс сыла 2 бырыһыннаах үүтү тетрапакетка кутар болбут. Аппараты тыйкайсытын министерстветин хинен ытыллар анал программа кыттан ылары ситиспиттер. Литре болду де? Бу установканан турар оннук. Бу Бу литра бу 0,5. Бу манды калгынга үддераган дейти каппаган бараңы. О, оны харазы кутан яган дейти. Мен бирен орон көрөмүн. Көрүңөр халгы килейден кебер. Хоппа, тутан аллыт. Сып сылас. Үс сылай 2 бырыһыаннаах пастеризованнай үүт. Күндү көрөөччүлэр, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа сезонугар хас бэнидиэнньик ахсын Үлэ дьоно диэн биэрии тахсыаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлии сылдьар тыа сирин үлэһит дьонун, пиэрмэрдэр, хаһаайыстыбалар туһунан бу биэриигэ кэпсиэхпит. Бу кэлэр бэнидиэнньиккэ, балаҕан ыйын 13 күнүгэр киэһэ Үлэ дьоно биэриигэ бастакы Күүлэт кооператив үлэтин-хамнаһын туһунан көрөөрүҥ. Ити курдук үлэ дьоно диэн саҥа биэриини көтүппэккэ көрүҥ, күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибит иннин диэки айанныыр бэрт сотору кэминэн кикбоксиҥҥа оҕолорго Европа первенствота буолаары турар. Итиэннэ аан дойду чемпионата буолуохтаах. Ол туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортивнай эрэллэри бэлэмниир кииҥҥэ кикбоксинг тренерэ Сандал Чугунов үтүгүнэн уонна спортивнай эрэллэри иитэр иһинэн анал оҕо спортивнай школатыгар кикбоксинг тренерэ Сергей Охлопков үтүгүнэн. Дьэ, бу буолаары турар первенство уонна чемпионат туһунан кэпсиэхэ хаһыс чыһылаҕа буолары, бэлэмнэнии үлэтэ хайдаҕый? Бу саас билэрги курдук Дьокуускайга чемпионат России ыытыллыбыта. Чемпионат и первенство России. Ол эбэтэр улахан дьон онно оҕолор кыттыны ылбыттара. Ол түмүгүнэн биһи спортсменнарбыт миэстэлэһэннэр кыайан-хотон сборная России хамаандатыгар киирбиттэрэ. Билигин буллаҕына первенство Европы уонна чемпионат мира буолуохтаах бу күһүн. Онно биһи спортсменнарбыт Россия сборнайын кытта сбор бөҕөнү ааһаннар күрэхтэһэ бараары сылдьаллар. Ол курдук бу ыйга буквально неделя через неделю Кубок мира бу Сергей Владимирович иитиллээччитэ Тимофей Сивцев Венгрияҕа Венгрия Будапешт куоракка кыттыыны ылыахтаах. Ону таһынан улахан дьоммут Калмыкия сборданан кэллэр. Калмыкия баһылыктара Бату Хасиков бэйэтэ тэрийэн, үчүгэй көрсөн, үрдүк таһымнаах сбор тэрийдэ. Сборная России. Онно үс улахан дьоммут сборданан кэлэннэр билигин дьиэтээҕи этап сбора ааһа дьаллар. Ол кэннэ октябрь ыйга Москваҕа, Подмосковьеҕа баран сборданан бараннар октябрь ортотугар Италияҕа чемпионат мира кыттыыны ылыахтаахтар. Ону таһынан билигин первенство Европы ноябрь ыйга буолуохтаах. Онно буоллаҕына эмиэ сбордана сылдьабыт. Оҕолору улуустарынан, куоракка элбэх оҕо дьарыктана сылдьар бэлэмнэ сылдьаллар. Дьэ ол кэми долгуйа кэтэһэбит уонна бөҕөстөрбүтүгэр ситиһиини баҕарабыт. Онтон бу кикбоксиҥҥа Саха сиригэр бу дьарыктааһын үлэтэ хайдах бара турарый? Билигин оттон улуустарынан основной Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Усть-Яна, Намҥа, Намҥа бааллар. Уонна Дьокуускай куоракка, Кангалаас бөһүөлэккэ эмиэ институт тренердэр бэйэлэрэ дьарыктанар үлэ бара турар. Манна буоллаҕына куоракка Триумфка уонна Дохсуҥҥа основной дьарыктар буолаллар. 15 школаҕа баар да уонна инник оҕолоргутун ыытын дьарыкка кикбоксиҥҥа бу кэмҥэ спордунан эти сиини тибдигирэр үчүгэй. Уонна бу билиҥҥи олоххо бэйэтин көмүскэнэр эр киһи хоодун баара туох куһааннаах буолуой. Хас саастартан дьарыктаныахтарын кикбоксиҥҥа? Биһиги сүрүннээн секцияларбытыгар 9-10 саастартан ылабыт, но эпикеллы индивидуально. Хас биирдии оҕо этин хаанын хайдыыта араас буолар. Ол иһиттэн арыычча эрдэ эмиэ ылыахха сөп. Холобура, сэттэ аҕыс саастаах бэлэм. Специальная оздоровительная группа диэннэр бааллар. Олор буоллаҕына уже алта сэттэ саастартан ылаһатыыбыт. Итини буолла тоҕус саастарыгар дылы, уоннарыгар дылы. Онто уоннарыттан уже начальная подготовка диэн ити уже спортивная подготовка резерватор киирэллэр, ити школаларга бар. Ол онно уже 10 сааһыттан ылыллар, онно нормативтаах, онно ааспыт оҕолор, бэлэмнээх оҕолор дьарыктаналлар основной. А так основной маннык туох группалар баалар биһиэхэ оздоровительная диэн для себя. Кикбоксинг разделы була бэҕэт билэҕит элбэх алта разделлаах, онно ол чэпчэки контактар бааллар, ол онно холобура ким барыта күүстээх киисиһиннэриэн баҕарбат доруобуйа туһугар кэлэн дьарыктаныахха сөп, ким эрэ уойбут оҕону ырыарыахха сөп диэн курдук. Сөп, олус үчүгэй сонуну иһиттибит, бөҕөстөрбүт үчүгэйдик дьарыктананнар, оҕолорбут Сахабыт сиригэр кыайыыны-хотууну аҕаллыннар диэн ис сүрэхтэн эрэнэбит уонна баҕарабыт. Эһиэхэ бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьытабыкытыгар улахан махтал, ситиһиини баҕарабыт эһиэхэ. Онтон биһиги биэриибит иннин диэки айанныыр күндү көрөөччүлэр. Бүгүн өрөспүүбүлүкэбит туох баар кадетскай кылаастарыгар, военнай-патриотическай кулууптарыгар, холобур буолар Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуолаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттыы сырытта. Ол туһунан сиһилии Афанасий Ануфриев билиһиннэрэр. 104-тан тахса иитиллээччилээх Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат-оскуола быйылгы үөрэх дьылын тэтимнээхтик саҕалаата. Бу үөрэх сылыгар саҥа кэлбит кадеттар туох нормативы туттаран киирбиттэрин уонна бу үөрэх дьыла хайдах саҥаламмытын биһиги бүгүн кылгастык билсиэхпит. 2007 сыллаахха олунньу сэттис күнүгэр Сахабыт сирин бастакы президенин Михаил Ефимович Николаев укааһынан арыллыбыт кадетскай интернат-оскуола үлэҕэ киириэҕиттэн номнуо 200-тэн тахса дойдуга бэриниилээх, хорсун-хоодуот уолаттары иитэн-такайан таһаарда. Да, товарищи! Здравия желаю, товарищ учитель! Вольно, садись. Кадет үрдүк аатын сүгээри баҕалаах уолаттар сыл ахсын балаҕан ыйыгар курс молодого бойца диэн тургутууну ааһаллар. Онтон дьэ талыллан, бастыҥтан бастыҥ уолаттар баҕалаах үөрэхтэригэр киирэр чиэскэ тиксэллэр. Быйыл биһиэхэ сэттис кылааска үрбэх оҕо отбордон киирдэ. Бу отборбут буллаҕына 70 оҕоттон талыллан киирдилэр оҕолор. Саҥа киирбит оҕолор клятва этэллэр клятва кадета, баран площадь Ленина этэллэр Быйыл булан эпидемическай остановканан сибээстээн бэйэбит туохпутугар, палацпытыгар буолар буолла. Ол олус элбэх оҕо баара. Онно тардыныы, сүүрүү, ыстаныы, спортивнай бөтө баар этэ. Ол үрдүнэн өссө математика, русскай, история экзаменын ааспыт. Мин кыйыска ас оскуоланы бүтэрдэхпинэ олус военный буолхум баарабын. Онно мин мечтам олус туо диэн эрэнэбин. Хас биирдии тренергэ иитиллээччитэ кыһыл көмүс медали кыайдаҕына улахан үөрүү буолар. Онтон кадетскай оскуола офицерыгар иитиллээччитэ анал байыаннай үөрэххэ киирэн сулууспатын салгыыра туохтааҕар да күндү. Мен бу оскуоланы бүтэрэн баран высшее учебное заведение кириэхмаарабын. Военный Министерство внутренних дел. Мин санаабар бу кадетская оскуола киһи өйө санаата күүһэ ынырык сайдар. Дойду көмүскэлин министрин Сергей Шойгу быһаарыытынан, Арассыыйа бырабыыталыстыбатын дьаһалынан хас биирдии субъекка оҕону иитэр-үөрэтэр байыаннай кииннэр тэриллиэхтээхтэр. Онтон тэптэрэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэххэ министрин дьаһалынан бу кадетскай интернат-оскуола бу сылтан «Авангард» диэн военно-патриотическай учебно-методическай киин аатын сүктэ. Маайыга Восточный военный округ халаячыта генерал-полковник Геннадий Житко кэлэн Ил Дарханы кытта көрсөн барбыта. Ол көрсөн барбытын түмүгэр биһиэхэ бу кадетскай школаҕа бу сайын устата бу палаточный городок бастион диэн тэрилиннэ. Военный структура өттүтүнэн военное имущество кэллэ. Ол курдук алта палатканы биһиги ылан олорбут. Үс палатканы биһиги үөрэх министерствета биһиэхэ биэрдэ. Уонна үс палатканы военный бу Министерство обороны биһиэхэ аҕалла. Бириэмэ ааһар, кэм кэрдии өй-санаа да уларыйар. Ол эрэн кадетскай оскуола иитиллээччилэрэ инникитин дойдубут нус-хас олоҕун араҥаччылыырга күн бүгүҥҥүттэн тохтоло суох бэлэмнэнэ сылдьаллар. Афанасий Онуфриев, Виктор Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Эдэр корреспондеммыт Афанасий Ануфриев бэлэмнээбит сюжетын көрөн аастыбыт. Онтон биһиги сарсыардааҥы биэриибитин иннин диэки айаннатыаххайын. Күндүс көрөөччүлэр, биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук кинини эһиги бары бэркэ диэн билэр буолуохтааххыт. Кини биллэр ырыаһыт, эстрадабыт чаҕылхай ырыаһыта Арыйаан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, эн саҥа клип сүрэхтээр олороҕун. Бу ханнык ырыаҕа уһуллуҥ уонна бу клип устуутун туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Дорооболорун. Ата бу ырыа туһунан кэпсиэхпин баарабын. Ол курдук бу ырыа мин төрүөҕүм иннинэ суруллубута. Ол курдук аҕам Иннокентий Свинобоев тылыгар наматыбыгар буолар. Бу эдьиийбин ийэм оҕолону кирэригэр суруллубут ырыа. Оннуттан ахтылҕантан суруллубут ырыа буолар таххыбыт. Оннуттан бу 34 сыл кистэнэ сатан баран бу бу быйыл дьэ ситэн-хотон оннуттан үйэлээх буолун диэн мин клип уһултардым. Онтон бу клип буллаҕына мин дойдубар Мээх Хаҥалас Долун нэһилиэгэр тумулбар уһулунна. Бу буллаҕына клип ис туга буоллаҕына. туохха хатар. Аҕа сыллар бириэмэлэрэ уһулунна. Аны буллаҕына бу урут оскуола кэнниттэн бука бары оҕолор производственнай туохха үлэҕэ бараллар этэ. Совхозка онуттан ким биир сыл, ким икки сыл үлэлээн хайыыллар этэ. Онно ол элбэх биллэн турар элбэх ыал онно тэриллибит буолуохтаах эдэр ыччат. Онуттан ол ол кэми ахтан санаан оттон уһуллубут. Онуттан бу туох көмөлөспүт дьонум буллаҕына туохтар аймахтарым буолаллар барыта. Эти клипкэ уһуллубут барыта эмиэ бырааттарым, балтыларым уһуллулар. Хаан-уруу аймахтарым. Оннуттан режиссербут Юрий Босиков, операторым буллаҕына Анатолий Хадов буолар. Оннуттан уолаттар түргэн тарҕан хоостук үлэлээн-хамнаан оннуттан туохтарым таҥастарын, саптарын таларбытыгар бириэмэ барбыта. Оттон урукку кэмнээҕи таҥас сап оттон ол ол бириэмэҕэ сөп түбэһэннэрэн массыынаттан мотоциклыгар тиийэ ол бириэмэлээҕи уһуллубут. Оннуттан хайдах эрэ кыракый киинэ курдук буолан таҕыста. Оннуттан махтаныам этэ биир дойдулаахтарбар, Долун нэһилиэгин олохтоохторугар, бу маннык аймахтарбар, оннуттан Иван Иванович Борисовтаахха, былыргы туохтарынан сүөбаайтык Нал диэн кафе үлэлии турар. Онно те былыргы туохтар музей курдук оҥорбут уголок ол онтон аҕыйах тугулассаммыт игин. Оннуттан массыына ЗИЛ игин урукку кэм была ди. Үлэ массыыналара совхоз саҕанааҕылар. Ол оннуттан СХПК тумулбар эмиэ махтаныам этэ. Оннуттан убайбар Бөккэҕэ Свиновой Бүөтүргэ мотоциклынан эмиэ хааччыбытыгар махталым тиэрдэбин. Дьэкэдьик бэрт сонун клиби көрөөрү олоробут күндү көрөөччүлэр. Онтон айар үлэ сонунугар киирэр булха кэлин туох былааннааҕы дьаҕын? Оттон бу быйыл бу сыана таххан ыллаабытым, бу куоракка кэлэн үлэ-хамнас творческий үлэм онус сыла буолар эбит. Быйыл 2011 сыллаахха сүрэхпэр доҕоттор бука бар диэн киинэҕэ уһуллубутум. Онтон хагалынан кынаттанаммын оттон бу айа тута сылдьабын. Оннуттан 10 сыл номнуо аһаах суут эбит түргэн баҕайы. Оннуттан бу алтынньы ый тохсус күнүгэр ДК Кулаковского туох айар киэһээбин оҥоруохпун оҥороору сылдьабын. Оннуттан үөрүүлээх онун үлэ-хамнас боҕото бара турар. Уонна элбэх ырыа эмиэ сурулла сылдьар. Күн бүгүҥҥэ диэри айар үлэбин тохтоппоппун. Үлэ-хамнас хас биирдии киһиэхэ оттон биир хобби курдук хайы булаам дии айар үлэбин дьаһайдьабын. Бэйэм буллаҕын оттон элбэх ырыа автора буолабын. Оннуттан кыралаан дьиэ кэргэммин кытта оҕолорбун кытта дьарыктанабын. Бээлэр оттон түргэн оҕус, тархан оҕус буоланнар музыкальнай тугу түргэн баатык үөрэтэллэр, ылыналлар. Хахалыы, нуччалыы, омуктуу ырыаныллыыллар. Оннуттан айар үлэ туһунан кылгастык кэпсээтэххэ. Оннуттан күнтэн этэн айыллыы туралларыттан радио кэккэтигэр бу долгунугар тахханнар иһиллэ тураллар. Бэһэҕэ холуур тэтим радиоҕа бырыабытын сүрэхтээбиппит. Пай биһирэн ыллыыт, оннуттан Өссө даҕаны инникитин бууры элбэх киһи сүргэтин көтөҕүө диэн сүрэхтэнэринэбит. Онтон туран Арыйаан эйиэхэ үлэҕэр хамнаскар, бу айар үлэҕэр ситиһиини таһаарыыны баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ, бу кэмҥэ биһиги күөх экраммытыгар бу саҥа күн биэриибитигэр сабыс саҥа Арыйаан килиибини көрүөххэ уонна бу түгэҥҥэ бу саҥа күн биэрии үлэтин түмүктүүр бүгүҥҥү күҥҥүтүн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта бииргэ буолуҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, барыгытыгар үчүгэй күнү. Күүтэрбин эйигин сайыһа хаалбытым, Сотору кэлиэҥ диэн сонньуйан ылбытым. Күн дьылаһар кэтэһэбин эйигин, Күн курдук кэрэ күндү киһибин. Күн дьылаһар кэтэһэбин эйигин, Күн курдук кэрэ күндү киһибин. Күүтүөм сылайбакка.